Halo sob guys, kembali lagi bersama saya di channel Corporate Craft. Pada video kali ini ya guys, kita nggak akan main Minecraft dulu, karena sesuai judul, di video kali ini ya, saya ingin membagikan kumpulan sound effect plus background dengan total 250 dalam satu zip guys. Oke, ini udah mantep banget ya tentunya. Pokoknya ini sudah pasti sering dipakai YouTuber, 100% sering digunakan oleh YouTuber guys. Kalian jangan khawatir gak lengkap guys, tenang, saya pastikan isinya hampir lengkap guys. Hampir ya, maksudnya sudah saya pilih-pilih yang sering dipakai saja guys. Jadi hampir di sini maksud saya hampir semua sering dipakai YouTuber guys, maksudnya itu ya. Dan nanti kalian tinggal unduh saja di link di deskripsi, itu gampang banget ya guys. Cuma pakai link Mediafire, tenang, no copyright guys. Oh ya, jangan di skip dulu ya, karena di video kali ini juga saya akan kasih tunjuk, yaitu sound effect apa aja sih yang dimasukkan, dan untuk backsoundnya juga ada apa aja sih yang dimasukkan. Itu nanti akan saya kasih tunjuk dan perdengarkan singkat untuk kalian, karena dengan kasih tunjuk ke kalian maka itu bisa menaikkan rasa kepuasan kalian terhadap kumpulan sound effect dan backsound yang saya sediakan ini ya. Bahasa gampangnya kepengen download ya guys. Oke, bagi kalian yang penasaran ada apa aja, kalian boleh simak sesuai yang saya bilang tadi, saya akan kasih tunjuk atau perdengarkan dikit lah ya, isi sound effect dan backsoundnya seperti apa. Siapa tahu cocok sama kalian ya. Oke, langsung saja. Nah ini guys, kata saya tadi, kalau semua sudah jadi satu dalam zip ini ya, di dalam zipnya ada 6 file dengan isi yang berbeda nih guys. Contohnya yang atas ada backsound dengan file terpisah, lalu sound effect dengan file terpisah juga. Jadi sudah saya buat gampang ya, saya pisah-pisah per jenis biar pas kalian ngedit gak susah carinya. Kalian yang langsung mau download, langsung klik saja link di bawah ya guys. Lalu untuk kalian yang mau nyimak dulu, ini lebih bagus karena saya mau kasih tunjuk isi-isinya guys. Oke, untuk jumlahnya di sini ada 60 backsound, ada 125 sound effect dengan jumlah terbanyak ya. Ada 16 backsound untuk pemain MOBA atau Battleground. Lalu ada 40 sound effect lucu, ini saya pisah ya yang lucu-lucunya. Dan ada 16 sound effect horror serta 16 lagi sound effect anime guys. Oke, jadi total keseluruhan di dalam satu zip ini ada 251 ya guys. Banyak banget ya. Dan sudah teratur lagi isinya guys. Sudah saya siapkan atau rapikan untuk kalian ya. Di sini backsound saya bagi dua, backsound terkenal dan backsound Ana ML, FF dan PUBG. Yang terkenal ini yang sering dipakai, yang backsound Ana ML, FF dan PUBG ini berisi kumpulan lagu dari NCS, Nevek dan ada lagi lainnya. Pokoknya yang kedua itu untuk para pemain game MOBA gitu ya guys. Kan mereka sering ya pakai lagu-lagu dari NCS dan Nevek. Bisa sih untuk tutorial dan vlog, cuma saya namai begitu karena kebanyakan sering dipakai sama pemain game MOBA dan Battleground guys, atau Battle Royale ya. Nantilah saya kasih lihat ya. Pokoknya sudah saya jadi satukan di dalam zip ini. Oke, saya akan kasih tunjuk ke kalian isinya. Dimulai dari atas dulu ya, yang backsound terkenal. Oke, ini isinya guys. Lihat banyak Kevin McLeodnya guys, mantap kan? Untuk jelasnya saya perdengarkan dikit ya ke kalian. Kalian simak, oke?
Oke, setelah backsound pertama kita lanjut ke backsound kedua yang isinya lagu-lagu tadi ya. Isinya ada NCS dan Nefex, lalu ada juga yang lain ya guys. Oke, langsung saya perdengarkan ke kalian beberapa detik saja. Oke, kita play dari atas ya. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna shattering the part of me. Whenever your heart is broken, I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, like you. Be strong to hold the powers of the sun. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Nah, sudah selesai ya. Sekarang kalian sudah tahu ya isi dari lagunya. Berikutnya untuk sound effect, bisa dilihat yang sound effect YouTuber. Ini isinya. Gak saya kasih dengar ya, karena banyak banget. Ya, bisa kalian baca dari namanya saja. Ada ini contohnya, ada bersin, ada suara koin, dan masih banyak lagi. Pokoknya banyak ya. Oke, ini yang horor, kalian bisa baca saja juga guys, nama dari suaranya ya. Soalnya semua sudah saya kasih nama. Dan ini yang terakhir, ada suara atau sound effect anime atau anime ya. Tapi cuma 5, rencana nanti saya tambah ya guys. Dan yang horor tadi juga akan saya tambah, mungkin di part 2. Makanya kalian support channel ini ya guys, biar gak ketinggalan kalau ada video bagi-bagi backsound kayak gini lagi guys. Oke guys, hanya sampai sini videonya. Kalau kalian mau download, langsung saja klik link di bawah ya guys. Aman dari copyright tentunya. Oke ya guys, sampai jumpa lagi di next video.